Yeah. That body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature, heart rate is Yo, what's up sadonyo? Sobok lo jo Bang Alik baliak ah. Masih seperti biasa, awak melanjutkan game yang patang. Masih game Home Sweet Home, game Hewik Wik Wik. Oh, jadi patang awak lah tibo di rumah. Tapi keadaan rumah awak tu sedang berantakan. Entah sia yang buek berantakan, ndak tahu awak lah. Oh, jadi kalua lo awak baliak. Pai awak tu WC kan, kalua lo awak baliak. Oke, langsung se lah. Jadi rencana Bang Alik patang ko ma-uploadnyo patang gitu. Tapi pas dek ado karajo patang, jadi Bang Alik ya tak sempat tu, patang karajo banyak. Oke. Baa kaba kawan-kawan sadonyo? Mudah-mudahan kawan-kawan ndak bosan manunggu upload Bang Alik yang talampau lamo. Oke. Patang lah di siko. Oke, kama kini ko. Sip. Find gen. Weh, suruah mancik eh. Tak ada apa-apa di sini. Oke. Suruah tu. Suruah kaki urang ah. Mangko. Cek dalam ado. Kantuik mancik ko mah eh. Astagfirullah, astagfirullah. Oke. Wis, tampek nyuruak. Cubo lo stek lunak. Oke. Sip. Kunci. Kama kini ko. Bisa nyuruak nak siko ndak eh? Biasa, tampek nyuruak tu harus dicari, yo ndak? Oke, ya, aku tampek di kursi ya, kama lah ko. Siko. Oh, astagfirullah. Eh, Jen. Jen. Baliak lari, Jen, Jen. Nyuruak siko lah. Tes, tes sampai nyuruak. Oke. Kunci. Alah, antu patang lo baliak. Tak bisa caliak doh. Baa ko. Ye, ye. Wait. This is completely different. Wah, berubah se tampeknyo. Jen. Jane? Eh, Jen. Jane, wait! Tunggu, Jen. Please! Eh, lari lo pai. Jane! Tak nio ko je den kecek sajo jaleh. Tak usah lah macam tu. Alah. Kayaknyo awak mancari kunci untuak di siko. Ah, cek siko. Oh, sip. Ado laboratorium di ateh. Oke. Baa kaba sanak-sanak? Ko cari kunci baliak. Banyaklah kunci ko cari. Oh ya tu. Ah, reset. Oke. Tu nyo pacah tu. Wih. Tu nyo. Oke, awak dapek kunci. Ko a ko? Kunci untuak yang tadi nak. Woi, kampret! Oh, oh. Ah. Weh, hantu yang patang. Hantu nak SMA patang liak ah. Bang. Ha. Wik, wik, wik. Ah, iyo kan? Hantu wik, wik, wik patang. Oke. Awak turuik ninyo. Awak ka ruangan nan sabalah tadi nak. Baliak, baliak. Ah, set. Bak, baliak ni. Cigoknyo. I miss you so much, gitu ya. Bisa lah nyo kangen ko, taragaknyo. Oke. Lima kiro-kironyo. Mano? Di mano? Hah? Di mano tu, tu? Weh, mandakeknyo. Di ma lah paja ko? Oke. Oke, juga. Dak lakang awak nyo ko. Hah? Salah sakolah. Dak tahu di ma nyo doh. Ah. Kalua awak ah. Oke. Kini ko. Kualiti ko untuak apo? Astagfirullah, di ma nyo ko? Wih. Lah nampak juo deh. Aih. Ah. Lari, capek, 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 capek. Siko lu. Ah. Ah. Ketahuan, Wak. Bleset. Iko tabukak lo lamarinyo. Ai, ai, ai. Eh, eh. Balakang awak. Mandakeknyo. Oke, pantoknyo awak disuruah mambuek bahan kimia. Model di gambar tadi tu. Water quality. Eh, quality lo ambiak tadi yo. Oke. Water. Oxalate. Tu baa ni. Untuak marubah kunci se kironyo. Oke, di ma tu tu? Hei, ketahuan aja. Ah. Buek tangan langkah kaki ni ndak. Wak caliaknyo lu, kama nyo pai. Oke. Tu nyo, tu nyo. Eh, lambek-lambek, wak. Awak ka bawah lai tampek kunci partamo tadi. Oke, ambiak, ambiak. Manci-manci wak jo antu, ah. Oke, lari capek ang. Oke, sip. Find Jane. Boleh. Ya Allah. Mak ni ko. Weh, ko tampek a lo lai ko. Baliak tabukak pintu ko. Ruangan ni ko. Jane? Masuak ka situ si Jane. Kunci. Deh. Wah. Banyak darah lah. Student. Oke, awak mancari apo? Mancari kartu, card, ID card bantuaknyo. ID card student. Ah, macam ni tadi tu. Onde, onde, darah, darah, darah. Oke, pek nyuruak. Seperti biasa, awak main jo antu yang lamo. Ado tampek nyuruaknyo baliak. Lantai duo, kini ko lantai bara kini? Wih, adi, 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 adi. Ado inyo baliak. Apo kini ko? Kama kini ko? Masuak, masuak, masuak. Ai. Kama tu ko? Oke. tunggak wak. Ado janjang siko tu, baa iko. Janjang ndak ado nampak. Bako. Lift, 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 lift. Tadi ka lantai duo. Hah? Wih, naik lift, Wak. Lantai duo mancari student card. Student card, ID card. Itu tadi di ateh, kan? Oke, kama, astagfirullah, darak lah baliak. Kunci. Kunci lah baliak. Banyak-banyak cari kunci wak siko bantuaknyo ko. Hah? Iyo nak. Banyak-banyak cari kunci wak. Deh, kalam lah, ya Allah. Astagfirullah. Boleh bisa buka. Oke, kama wak. Ado siko. Wih, ado bunyi kater ah. Hah? Hah? Ondeh, baa dek ado bunyi kater siko ko. Wih. Dan tu tadi. Iyo, iyo. Iyo, hantu tadi. Di ma nyo tadi tu? Deh. Mandakek, ha. Itunyo. Astagfirullah. Mati, wak. Tambah ngata agak tu tadi. Nak jauah lu ulang aku, eh. Oke. Baa kaba sanak sadonyo? Alhamdulillah, baik-baik sajo yo. Mohon maaf, Bang Alik patang ndak upload tu. Rencananyo uploadnyo patang, tapi dek, ayo, patang tu ado karajo Bang Alik. Sibuk pai malamar, malamar karajo. Kanai tipu lu tu. Tahun awak taragak karajo ko di ma kini ko. Tingkek duo tadi apo tingkek tigo? Oh, sip. Awak masih di tingkek duo. Ah. Baru kalua den tu. Nampak se sakali. Oke, pelan-pelan saja. Oke, sip. Ndak bisa buka pintu. Kama nyo ko? Tau-tau tibo se lakang awak ni nak. Kama nyo? Eh, leh. Suaro mandakek ah. Astagfirullah, ikonyo. Ka siko lo nyo baliak. Jan tagak lo liak ah. Tahu anu ko. Lari, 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 capek lari. Ko hal ko. Woi, mandakeknyo. Ah. Ah. Main kajak-kajak macam tu. Itunyo. Ah, itunyo. Oi, oi, oi. Pandai lo nyo cigok-cigok yo. Lah cadiaknyo kini. Ais, ka sikonyo kawan-kawan. Ah, tu ni. Cigok. Oh. kau, pai kau. Kama nyo ko? Where are you? Ah. Aduh, aduh. Ondeh, masuaknyo ka siko baliak. Andeh, ya Allah. Andeh. Kalua, kalua, kalua. Astagfirullah. Kalua kan? Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam. Oke. Bara tadi siko? 8347. 18347. 18347. 18347, 76. Oke, bisa. Teacher ID card, sip. Teacher apo student? Tunggu lu, baco lu. Oke, sip. Weh, kama pai ko? Baliak awak ka lantai bara tadi? Lantai tigo. Mano? Mano? Dima kalera tu watunyo? Sip. Wak cigok se nyo siko dulu. Kama nyo ka pai? Ah. Astagfirullah, ka siko nyo, ya Allah. Ondeh. Itu nyo. Eh. Oke. Capek lari, ang. Awak pai lantai tigo. Ayo, ayo, ayo. 3, lantai 3. Yes. Hihi. Nah, ha. Sampai siko sajo dulu. Tunggu part selanjutnyo yo. Main mancik-mancik tadi jo hantu, baa tu, hantu lamo. Maaf sebelumnyo kawan-kawan, durasi yang kali ko agak lamo. Oke. Terima kasih yang masih setia sama channel Bang Alik. Oke, salam gaming.